Netum seminar klemlo. Netum seminar keklem 2000 years advance. From the year 2000, we held, I organized seminars several places. While I was still DC of Kokrajhar, I started doing public work awareness since 2000. Seminar klemlo, theklonglo, Karbi atum ke matha klang, lapen pangkre bin, lapen chini ingtung tik. Lahelo. Ilitum ta, de, non ta Karbi anat ke di, gitu. Karbi anat ta ason akhei kaprek ave, di. Ha, akhei kaprek ave. Itum halatum hang pangkawan, halatum nangtum ta nangdunde. Seta ke united lagi, bubo, di, kali mana, di, united lagi, yes, let us fight unitedly, bubo. But I don't want to attend your meeting. And if they come, they will stand up and they will go back. Ami Mimbung Bolathai meeting পাতিবলৈ খুব ইচ্ছা কৰিলোঁ। থাদৌ মাং আৰু কুকিসকলৰ কাৰণে আৰু আমিও যাম বুলি। ইয়াৰ পৰা, মাঞ্জাৰ পৰা উঠিব লাগে, কি কয়, জিপচিৰে যাব পাৰে। মিম্বুং বোলা ঠাই, গছৰ তলত ভাত, তাত ছয়খন গাঁও গোট খাব পাৰে। এতিয়া 3 বছৰ হৈ গ'ল মই কৈ থকা। মিটিঙেই পাতিব পৰা নাই। 3 বছৰতেই মিটিং পাতিব পৰা নাই। ক'ত যে এৱেৰনেছ হ'ব? মই DC Kamrup থাকোঁতে দেখিছিলোঁ, RSS সকলে যেনেকে মিটিং পাতে। তেওঁলোকে চেমিয়ানা লৈ যাব, চেমিয়ানা আৰু 20টা, 30টা মান চেয়াৰ ল'ব। ৰাস্তাৰ কাষতে চব চাফা কৰিব, ঝাৰু মাৰি চব কৰিব, তাতে টেবুল এটা দিব, চেয়াৰ বহাই দিব, চেমিয়ানা লগাই দিব, তাতে মিটিং পাতিব, কথা ক'ব। য'ত যি কথা এচেঞ্চিয়েল কথাবিলাক চব ক'ব, 1-2 ঘণ্টা তাতে শেষ যায় আৰু এইটো আকৌ উঠাই পেলাই অন্য কাম আকৌ কৰিব। এদিনতে কিমান বাৰ তেওঁলোকে মিটিং কৰে, হিচাপ নাই। আমি 3 বছৰ কৰিব পৰা নাই। এৱেৰনেছ হ'বনে আপোনাৰ? সেইটো। বেংগলীসকলৰ লগত শিকিব লাগে এটা কথা। সঁচা কথা এইটো শিকিব লাগে। বেংগলীসকলে ফাং-ফুং কথা নাপাতে। সদায় যিবিলাক জানিব লাগে, এইবিলাকে কথা পাতিব। আৰু যিবিলাকে নাজানে, তেওঁলোকে চুপচাপ থাকিব, শুনি থাকিব। অন্য বেংগলী মানুহৰ কথা ক'লে। আৰু তেওঁলোকে ক'ৰবাত কথা পাতিম দেই, তাত গোট খাম দেই বুলিও নকয়। মাত্ৰ কোনোবা এটা সৰু টি ষ্টলত, সৰু এটা টি ষ্টল, তাতে বেঞ্চৰ ওপৰত বহিব, এটা কাপটো লৈ থাকিব। সঁচাকে, চাহ কাপটো লৈ থাকিব। এইটো খায় নে নাখায় এইটো বেলেগ কথা, কিন্তু কথা ক'লে কথা পাতি থাকিব। পৃথিৱীৰ কথা পাতে। সঁচা, মই AG অফিচত আছিলো। চব বেংগলী, 90% বেংগলী AG অফিচত এতিয়াও নাই। মই 1975, 16 জুনহে মই জইন কৰিছিলো AG অফিচত। বেংগলী, চব বেংগলী। হা, আহিলে, মৰ্ণিং আহিলে, কি খবৰ? খবৰ আছে তিনিটা বুলি কয়। কেতিয়াবা তিনিটা খবৰ আছে। আৰু একেবাৰে একটা খবৰ আছে বুলি কয়। আৰু বহিব, চাহ, এই খাচী লেডিবিলাক চাহ লৈ আহিব। কথা পাতি থাকিব, পৃথিৱীৰ কথা, ফাইলটো এইফালে খুলি থাকিব, সেইফালে লিখিব, কিন্তু কথাটো পাতি থাকিব। মই শুনি থাকো আৰু, একদম শুনিবলৈ ভাল লাগে। সেই সময়ত একদম এই ব্ৰেজনেভৰ কথা পাতে, লিণ্ডন বি জনছনৰ কথা পাতে, আৰু এইফালে ইউগাণ্ডা, ইদি আমিনৰ কথা পাতে। গোটেইখিনি কথা শুনি থাকো মই। ময়ো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যন কিতাপ পঢ়িছিলো তেতিয়া, political science. Political science কিন্তু মই IASৰ কাৰণে পঢ়িছিলো, কলেজৰ কাৰণে নহয়। IAS-ৰে কৰিছে। তেতিয়াহ'লে সেইটো ময়ো কৰিছোঁ, তেওঁলোকে কথা পাতিছে, ইণ্টাৰনেশ্যনেল কথা সেইটো পাতিছে। আৰে কামটো কৰে LP assistant, UP assistant, বড় বাবু তাতে। ভাবিলে কাম নাই তোমাৰ, কিয় পাতিব লাগে? কাম নাই। মানুহটো ক'ব, "ঠিক আছে, কেতিয়া কথা পাতে, কিবা খাব পাৰিব নেকি?" বুলিহে আমি ক'ব। খাবলৈ পাব নেকি কিবা এটা? নহয়, খাবলৈ পাইছেতো। সেই জ্ঞানটো পাইছে। সেইটোহে কোৱা হয় মানে। Intellectual blood, food নহয় সেইবিলাক। আমাৰ মানুহ তেনেকুৱা নহয়। ক'ৰবাত একেলগে বহিলে যে কাঠি পিন্ধা, হেৰি, নাহা সসা তিল আমি দিওঁ, হেৰি, কাম পাপিয়া নাম দি, batai sini, gitu dong. Kan sakti si khadrat nang kublut ko. So, apa dia kena ini? Kopi dah. Sehingga bang adalah kopi. Bang, Bengali atum bang, saya kata. Bengali atum nasi bang ri. Bengali atum ri, pada apa dia ni ri kali tu. 400 ri, bosi kali. 400 ri, kalau kitab alo pulo. Ingchin le ingchin pen, chedai te ingchin se ason, monit ta monit ya chedai te ta sini. Di. Lahai atum ningje ya kachiki nangji. Nangji energy pen ningje tu kan kok ini ini. So, when in UNO, they discuss whether there was indigenous people in India. It was decided, it was asserted by the delegates from India that there was no indigenous people in India. Then one Munda leader, he stood up there in UNO and shouted, "I am indigenous. There are so many indigenous people," he shouted. After he returned to India, he was arrested and put in jail. Later on, India had to admit that there are indigenous people. Why they did not say indigenous people are present here? Because the people who came from Iran is ruling India. They didn't want to say that they were outsiders. This is the reason. Now, for us, now, non abangke, itum Assam alam mo pen kapulo. Ni apor kedam le, jadi 30 year, 30 minutes dam le kom. Ningje le di ko laso alam abangke. Itum ke tribal, tribal, tribal pen indigenous ke separate bostu lagi. Tribal, kado ya tribal punya indigenous, kali ninghok le dam. Itum ke ta ke indigenous lo. Seta itum Pakistan nanglo itum indigenous kali. Lapen itum Mumbai, ikoi, Cambodia nanglo indigenous kali. Itum abangke. Indigenous puke haladak adim lapen halabangso ahut itum chek atum. Itum Karbi Anglong ke indigenous lo. Si indigenous amonit atum lo. Seta itum aphrang komat ne do-etlo, halatum ke komat ne halatum si indigenous halabangso ke. Non itum abangke 88% pen non 35% pen non. Lapusi itum Karbi atum jutkok ji mene. Jutkok ta thek non ating ke jutkok ji avedet ji. Avedet pen komat ne ta indigenous ke plan ji tu ke. Anke non abangke itum kejutkok kedet ra, kedo ber thek ke aphansi itum kabor ki nang. Mo het ajahak atum pulo, je itum ke chesong nangji, democratic kachesong nangji. La non itum ke klem bom itum kachesong nang, mat chetheng nangji pu akam nang. Di, ajahak atum pulo, kopu mayong ke ho, subversive nangji pu bodi. Itum a-leader, ASDC a-leader pulo, kachesong ke subversive nangji pu bodi. Subversive mane bom kapambom kadokave nangji pu bodi. Hala India aso abang government non ke experience do-etlo. Bom ya pambom ke ni object nang ke kok orang ni. Nang kachesong ke un-e. Itum kachesong abangke Vote kipi peme thekji aphan rat atum aphan kethan, lahelo chetong. Gyan kapachini. Non itum pulo, itum pulo ajahak dei. Itum ajirdi ngolo, lapu itum un-e, apor akaprek party atum pu. Di BJP along dunpo, isara. BJP along dunpo. Ba akaprek party along dunpo. Di. Haladak hai unji lang ma. Akardi atum, inglong aso atum hai unji lang ma hadak dun pen. Lahelo kematha ni. Haladak dun pen hai unji ma. Non itum abang ke hai podokdok. Hai podokdok si, ako along kaprek kachevar chonghong un-elo, tu hedi. Lake kachonghong un-e karba kali chonghong un nangkok ma, lason parliamentary system party of democracy party, democracy ati anong ke. Itum chonghong un-elo ko akam ke kahilo. Non ilitum nang-odun bukta, ilitum abang ke, ipo kami itum aphei do bek ki pen itum along di cherai lok pek ni ipo bodi ipo. Ante hala itum alongli cherai, kami cherai ke kami itum aphei do kami, abi kami, laso kami pen hapa aphei pen apa chelang pen sa election hai man ipo atum along dun lote, itum aphei cherai ke ima, lahelo alam man. Itum aphei itum alongli cherai ipo ma. Thek, thek, thek lo. Congress atum 1952 aningkan election kedetang. Congress atum. Lapen till 1977 an Congress si dolo. 1977 an Congress lo. 52 pen 77 ke ningkan ko-an lo? 52, 62, 70, na, 25 years lo di. Halaso 25, ini 23 years lo di Congress lo. Halatum dolo, lapen Janata Party abang ningkan hini, 77 pen 80, 81 ba 83 pulo hedi, kalang 83 an lo bang, 83, 84 pulo bang. Aw, kalilo, 81 amat lo. 81 si Congress ko BJP lo. Kalang lo, Congress abang BJP lo. 83 si. Hala isi a-election dolo 83 aningkan. Amat kepahai bagi dia. Jadi, inut abang ke vote ma, dia ke long setai. Lason a-election dolo. Ante tidak kan, halatum si dolo. Thekser lo ma. Mesen lo ma. 88% Karbi pen 35% itum dolo mesen lo ma. Kahai nonok ko bante. Ante halaso ateng pen midi lama itu. No, no, no. Kepan ali. Non ke-clear nangji ante. Itum indigenous atum an, Karbi chot kali, akaprek tribe atum pen an kachelang pen ra, Oxomiya na, Khilonjia Oxomiya aru Adibasi, ei sob loi pelai ami join hoi pelai kam korile amar Karbi sokolok protect koribo pare, jat style de. Khilonjia Oxomiya loi pelai, Adibasi loi pelai, Karbi loi pelai, jiman tribal loi pelai, jointly fight korilehe Karbi sokolok protect koribo paribo. মই কাৰ্বি বুলি কৈছো। অকল কাৰ্বি নহয়, বাকী সকলকো প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰিব। কিন্তু কাৰ্বিও তাতে প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰিব। অন্য উপায় নাই। অন্য উপায় নাই। ক'ৰবাত উপায় আছে নেকি? এই কথাটো RSS সকলে পুৰা জানে। সেইকাৰণে আমাৰ block 1, block 2 কথা আকৌ উলিয়াইছে এতিয়া। খাচী সকলৰ লগত কাজিয়া লগাবলৈ কাৰণে খাচী more than 4000 খাচী ভোট নিদিয়ে কাৰ্বি আংলং, এই কাৰ্বি আংলঙত ইলেকশ্যনত। ভোট নিদিলে কোনে, লাভটো কোনে পায়? সেই বংগ সেনা RS, Banga সেনা, বিহাৰ সেনাসকলে লাভ পায়। এইফালে নাগাসকলক, 30,000 মান নাগাসকলক নামটো ইলেক্টৰেল ৰোলত নাম নোহোৱাই। লাভ কোন পায়? Whom has it benefited? It has benefited Bongo Sena and Bihar Sena. এইটো আমি মনত ৰাখিব লাগিব। কিন্তু অকল কাৰ্বি নহয়, আমাৰ ইয়াতে দেখিছে মাত্ৰ কাৰ্বি মানুহে আছে, আদিবাসীও নাই ইয়াত, হা? গাৰো নাই, কুকি নাই, Thadou একমাত্ৰ আছিল, সেইটো গুচি গ'ল। আৰু মা নাই, এইবিলাক নাগা নাই, ৰেংমা নাগা নাই, কোনো নাই। Only we are able to come together, only Karbi. Can we win election like that? আৰু can we protect the indigenous people like this? We cannot. সেইকাৰণে এইটো কথালৈ laso alam dingkesi neli nangkangton pado.